dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin kan ruah hnga dingmi ah biatlangpi bunh ka duhmi cu a kan luattertu Pathian ti a si. A voikhat Baibal relnak cu Daniel a ngan pathum a hme 14 in 20, 24 in 25, 28 tiang a si. Thawngṭha bia cu Johan a ngan pariat, a hme 31 in 42 tiang a si. A voikhat Baibal relnak chungah kan hmuhmi cu mino pathum Shadrach, Meshach le Abednego timi tlangval no pathum kong a si. Hi mino pathum hna nih Siangpahrang Nebuchadnezzar nawl chuahmi milem hmaiah kun i biak ding an rak el i an biakmi Pathian pakhat lawnglawng kan biak lai tiah an rak ti. A thi zong thi ko sih, na sermi milem hmaiah cun kan kun lai i kan bia kho lai lo tiin an biakmi cungnung bik Pathian cungah zumhfek tein an umnak kong a si. U le nau hna, tuchan ah zei bantuk milem biak awkah dah kan thinlung lemsuai kan si cio hnga? Minung cu taksa he a nungmi kan si caah kan pawcawmnak caah le kan i hruk kan i eih dingmi caah hmunkip kakip ah chawva kawl ah kan kal cio hna. Tahchunhnak ah, hlan deuh ah kan khua kan ram kan kaltak hna i Kuihlaw ah Mizoram lei ah kan rak panh tawn. Cun Kachin ram lei ah suikhor cu ah kan kal. A hun um ṭhan i Malay lei in ram lian ram ṭhatnak lei ah kan khua kan ram kan kaltak i kan panh cio hna. Chawva le phaisa hna zong hi kan nun pawcawmnak peh khawhnak ding caah a herh taktakmi cu an si ve ko. Cu ruangah chawva kan kawl cio hna i rian zong kan ṭuan cio hna. Hi chawva hna nih lungdaihnak a kan pe kho tak maw ti hi ruat hna usih. Hi chawva hna nih kan thlarau khamh a si nakhnga caah zeitluk in dah rian an ṭuan khawh ve hnga? Vawleicung kan nun caan a dih tikah kan i kalpi khawh hnga dingmi thil an si hnga maw? Tlangval no pathum hna nih anmah nunnak nakin an zumh an biakmi Pathian usa an pek deuh hi zei ruangah dah a si hnga? Annih nih an biakmi Pathian cu a kan sertu a si, nunnak a kan petu le khamhnak a kan pe khotu a si ti an rak theih an rak zumh caah a si. Saltannak in a kan luattertu, ral phun zakip in a kan khamh khotu le kan nunnak a kan petu a si ti an zumh caah a si. Tlangval no hna nih Pathian an i bochan bantukin kannih hna nih tah Pathian kan i bochan kho ve cio hna maw? Annih nih a hmaanmi Pathian an i bochan caah cu Pathian nih cun ṭihnung meiphu chungin a rak khamh hna kha. Johan a ngan 14 a hme paruk ah Bawipa nih zeitindah a ti kan ti ahcun Keimah hi lam le biatak le nunnak ka si, tiah a ti. Nihin thawngṭha chungah kan theihmi zongah Bawipa nih biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai, tiah a ti. Mithiang Thomas Aquinas zong nih a rak chim vemi cu pumsa nih a theihthiam lomi zumhnak nih a kan hngalhter tiah a rak ti ve bangin Biatak a simi Bawipa cu tlangval pathum nih an zumhnak in an rak hngalh taktak. Kannih hna zong nih cu biatak cu kan zumh, kan hngalh taktak a si ahcun nifatin kan ṭuan kawl hawlnak ah hin biatak a simi Bawipa duhning in a nung zungzal khotu kan si cio ko hna lai. Biatak a simi Bawipa cu kan harsatnak in a kan khamh khotu, a kan luattertu le a kan tlenhtu a si. Biatak a simi Bawipa Pathian cungah zumhfek tein i bochan zungzal hna u sih. Zeicahtiah cun amah lawnglawng hi a kan ṭemtawntu thihnak hri sualnak chungin a kan luatter khotu a si caah a si.